Yes, welcome, welcome, my brother. We are in the Q&A session. Bon dia, bon dia, welcome, mi rumannan. Nos ta den e sekshon di pregunta. Awe mi ainda si un ta kuenti bo no tin pregunta. There must be question. There will be not such a thing of having no questions. I'm sure there must be questions. Tin pregunta? Ken tin kurashi pa e promé pregunta? Ok. Don't be afraid of anything. Pa mi so di tur kos ta kla kla. Pa mi no tin pregunta. Atalaya says everything is clear at as water for her. Okay. Praise the Lord. Sí, mi ta, mi tambe ta bisa e mensahe tabata kla i raspá. Dus awor aki ta nos tin ku tuma e desishon i wak kiko nos ta bai hasi. Okay, Sister Sandra says the same thing as Sister Atalaya. Everything is clear as water. Praise the We are the ones who have to take the decision for the moving of the Lord, to hear the voice of the Lord and move upon it. Amen. Okay. Praise the Lord. I have a question. Okay, Sister Vivian. Bon dia, rumannan. Good morning, brother. Blessings. Okay, I want to ask you, what counsel will you give to grown-up peoples? Because there are grown-up peoples that like to do this, but they can. Yeah, good question. Ok, ruman ta puntra pa hende grandi kaba. Ku ke tuma e konseho ku brother a duna awe, pero nan no por. Ki konseho e tin pa nan? Yeah, I think there is a quotation which I've read, and this was the quotation. E tin un sita ku el a lesa, i esaki tabata e sita. He start by saying, where possible. Anto e sita a bisa kaminda ta posibel. Is it possible for you to do it? E ta posibel pa bo pa bai move bai den kampo? If it's possible, Si ta posibel, then you can do it. E bo por hasié. But if you are not, Pero si no ta posibel, then you need to trust in God that He will do all that is necessary. E bo tin ku konfia Dios ku e ta bai hasi pa bo tur loke ta nesesario. Elijah was fed by the ravens. Elijah a wòrdu, he was, just say it again. He was given food by the ravens. Ok, e rafnan a duna Elias kuminda. And he was given food by the widow of Zarephath. Anto e biuda di Sarepta tambe a dun'é kuminda. Not only food, but even shelter. No solamente kuminda, pero te hasta tambe un dak riba su kabes. And he was also given food by the angels. I e angelnan di Dios tambe a duna Elias kuminda. God promised that my bread shall be sure. Hesus a primintí ku nos pan lo ta sigur. Whether I'm in the city or in the countryside, Sea ku mi ta den e kamponan, what he allows me to do, i loke e permití mi hasi, let me do that. Laga mi hasié. And if it's impossible, I si ta imposibel, let me trust in God. Laga mi konfia Dios. Thank you. Danki. Danki, ruman Vivian, pa e pregunta. Danki pa e kontesta. Sister Vivian is very thankful for the answer. Wonderful, wonderful. Yes. I have a question, brother. There are some brethren that has this standpoint that Curacao is just a little island, so there will be no place here in Curacao where you will be really not in the face of the beast. And as a consequence, they get to the option to stay where they are because they are not really in the country, but they are not in the city either. What do you think about it? Mi ta bisa ku Kòrsou ta asina chikitu, ku tin algun ruman ta pensa, Un di un kaminda ku bo por bai ku eigenlijk bo no ta den kara di e di e podernan gubernamental. Dus e ora ei nan ta preferá di keda kaminda nan ta. Kiko por hasi den e sirkumstansianan aki? Yes, brother? Yeah, you know, countries are different. E ta splika ku paisnan chikitu ta otro. Where I'm staying here. Kaminda e ta einan na Harare. I'm in the city. E ta bisa e ta den stad. I'm in the north northeastern side of the city. E ta den e nortwest parti di e stad. I live in a place which sometimes is bigger than some of the people who are in the countryside. E ta bisa ku e ta e ta biba den un lugá ku eigenlijk ta mas grandi ku esnan ku ta biba den e kampo mes. I manage my life as if I'm in the countryside. Pero e ta biba un bida manera kos ku ta den kampo e ta. So now, the mo in many pla countries are different. E ta bisa ku e diferente paisnan ta diferente. When I was living in England. E ta bisa ku ora e tabata biba na Inglatera. I moved from London to Oxfordshire. El a bai for di London pa Oxford. I was living in a semi-detached house. You were living in? In a house which is joined to another house that belongs to someone. Ah, ok. E tabata biba den un kas ku eigenlijk tabata pegá ku un otro un kas, pero e kas ta di, di otro hende. And that place was being regarded as countryside. Anto eigenlijk nan tabata pensa ku einan ta country, ke men einan ta kunuku. My understanding of country. Mi komprondementu di kampo. That was not country for me. E kos ei no tabata kampo pa ami. But to them. Pero pa nan. That was countryside. Esei ta kampo. So now the question is, what is the meaning of being in the countryside? Pero e pregunta ta bira kiko eigenlijk ta kampo? Is the way how you live. Ta e manera kon bo ta biba. You are in a small island. Nos akinan ta biba riba un isla chikitu. You may not be in a city. Kisas nos no ta ègt den stad. But you may not be in the farms. Pero tampoko bo no ta kaminda e hasienda e kunukunan ta. But you know, the best way is to cross the river when you get there. Pero e mihó manera pa krusa e riu ta ora bo yega einan. There are people that will be saved in your area there. Lo tin hendenan ku lo ta salbá den bo área. And God knows where you are and knows your sincerity. I Dios sa unda bo ta i e konosé bo sinseridat. When the time has come for persecution. Ora e tempu di persekushon yega. You know, the inspiration say God will open ways, doors which we have never seen. Dios ta bai habri porta i lugarnan ku hamas i nunka nos a pensa. In places where we thought there was nowhere to hide. Kamindanan ku nos a pensa no tin kaminda di skonde. We will be shocked with the amount of caves and mountains we will see. Nos lo keda sorprendé di e So you metanan ku don't Dios lo you krea. don't need to you don't need to worry about how the place is. Bo no tin ku wòri kon e lugá ta. The question is have you done your best? E asuntu ta, bo a hasi tur loke bo por? If you have done your best. Si bo a hasi tur loke bo por. God will do the rest. Dios mes ta bai hasi e sobrá. Yeah, so whether the place is country, whether it's semi-country or semi-city. Sea ku e lugá ta semi-kampo òf e ta semi-stat. That is what you have. Te koe bo tin awor aki. Can there be better place than that? Por tin un lugá mas mihó ku esei? If there is a better place. Si tin un lugá mas mihó. And God has showed you. I Dios a mustra bo esei. Then you move to that place. Eri bo tin ku bai e lugá mas mihó ku Dios a mustra bo. But if that's the best that you have. Pero si esei ta e mihó kaminda ku abo a haña. Be honest with your God. Sea honesto ku Dios. Then God will sustain you there. Anto Dios ta bai sostené bo einan. All what you need to do is just to spread your plans before God, E kos ku bo tin ku hasi, plama bo plannan, presentá nan dilanti Señor. And He will do the rest. Anto Dios mes lo hasi sobrá. Thank you. Thank you. Thank you very much for your answer, my dear brother. Rumannan, tin mas pregunta? Awor ku e brother aki. Ora ku bo aki un par di pregunta nos por hasi, ma despues esei ta sigui. I no tin koriente, no tin un bon konekshon di internet, awe tampoko. Dus, si tin pregunta, laga nos hasi rápidamente. Ok. Okay, I have one more question. Brother, what do you think about, for example, right now, I will give a real example of what we are living nowadays here in Curacao. We have a dear sister living in Venezuela. They live far away from the city, 10 hours, 16 hours away from Caracas, Venezuela. They live in Sucre. And there are some faithful brethren who are very much interested in going there and live there because this sister offered a piece of land to the brethren who want to go and live there. What do you think about that? But it's still far, far from away, far away from town, from city, and it is by far, far away from Caracas. What do you think about that? Now, if it was me, Si tabata ami, I've been offered a place 10 hours from the city. I couldn't hear that part. If I've been given a place which is 10 hours away from the city, Si ami lo haña un lugá ku ta 10 ora leu for di stat, I need to find out the reason why I am going there. Mi mester haña e rason, e motibu pakiko mi ta bai einan. Has God advised me to go there? Ta Dios a manda mi bai einan? How am I going to survive when I get there? Kon mi ta bai sobreviví ora mi ta einan? What is my ministry when I'm getting there, when I go there? Ora mi yega einan, kon mi ta bai sigui hasi e ministerio? Am I running away from there? Am I running away from something? Mi ta bezig ta kore bai for di algu? Therefore, I think the quotation which I read, which was saying, "Spread every plan before God." Pues e sita ku el a duna, plama tur nos plannan dilanti di Señor. Spread your plans before God before you move. Pone bo plannan dilanti di Señor promé ku bo bai. If God is calling you for a ministry that side, Si Dios a yama bo pa bo por okupá bo mes den un ministerio na e lugá ei, then go for it. Bai p'e. But if it's just to enjoy yourself, to say, "I'm going far away from the city," Pero si ta djis pa bo sinti bo mes bon, anto bisa, "Ok, m'a bai leu, leu, leu for di stat." You just need to think your benefits spiritually. Pensa riba bo benefisionan. I've read somewhere Mi a lesa un kaminda, that when we go out of the city, ora nos sali for di stat nan, we don't have to go too far from the city nos no mester bai muchu, muchu leu for di stat nan. Because the ministry is in the city. Pasobra e ministerio ta den stat nan. I took that verse, that quotation personally. E di el a tuma e sita ei masha personal mes. I preach to those in the city. Mi ta prediká na esnan ku ta den stat. I need to have easy access to get to the Mi city mester por tin un akseso fásil pa mi yega serka nan. So that I can go and share the gospel and come back like Enoch. Ke men mi mester por bai manera Enoch a baha fo'i seru, el a bai den stat, el a prediká, anto despues el a kana bai bèk den seru, mester por tin e posibilidat ei. That's the way how Elijah was doing as well. Ke men e manera ku Elias tambe a hasi ta bon. So if I go 10 hours away, Ke men si mi bai 10 ora leu, I may find it very expensive to travel to and from the e city. Por bira basta karu pa mi por biaha bai bin. So you need to think about what you want to achieve. Ke men eigenlijk bo tin ku pensa kiko bo ke logra. Your plans Bo plannan, and the mission of God. Anto kòrda tambe riba e mishon ku Dios tin pa bo. And you are sometimes you are not on your own, you've got your family. Anto hopi bia tambe bo n' ta bo so, bo tin bo famia. You need to consider your children as well. Bo tin ku wak bo muchanan tambe. How effective will be your mission when you get there? Kon efektivo bo mishon lo ta ora bo yega einan. Thank you. Danki. Ok, si no tin mas pregunta, nos ta sera. Tin mas pregunta? Ok. Sí? Ami ke hasi un pregunta. Ki konseho, brother, tin aparte ku bo tin ku dependé riba Dios? Ki konseho, brother, por tin pa so mi tin dos ruman ta skuchando, anto nan ta biba na Hulanda. Anto ayanan bo no por planta tur kos fásil, manera nos ta hasi akinan. Anto ki konseho, brother, tin aparte di dependensia riba Dios? Okay. Apart from depending on the Lord, what counsel would you have for two persons who are listening right now, but they used to live in Holland? They live in a place where they cannot plant. What can you tell them about that? As we have said before, Di manera nos a bisa anteriormente, sometimes there may not be any reason to move out of where you are. Tin ora por tin hopi motibu pa bo sali bai for di kaminda bo ta. If you are in a place where you cannot plant Si bo ta un kaminda ku bo no por planta, and you want to survive, i bo ke sobreviví toch? Or probably and you have to survive, I didn't hear very well. And you are supposed to survive, you are in a place where you Supuestamente plant. Bo ke sobreviví. We all want survival. Nos tur ke sobrevivensia. Remember, this is about preparation. Kòrda si, bo tin ku prepará. And our preparation is both physical and spiritual. I bo preparashon ta tantu físiko komo e parti spiritual tambe. Amen. You need to trust in the care of Jesus Christ. Bo mester konfia den e kuido ku Hesus tin pa abo. As he did to Elijah, Manera el a hasi ku Elias, he can do that for you. E por hasi esei pa abo tambe. You don't need to worry about the things that you are not able to do. Bo no mester preokupá ku e kosnan ku eigenlijk bo no por hasi nada kuné. As long as you have told God, Basta ku bo a konta Dios, He will know what He's going to do. Dios sa kiko Dios ta bai hasi. He knows your willingness and your sincerity. E sa bo boluntat i bo sinseridat. Then that should be good enough. Okay, esei lo ta sufisiente. Brother, I would like to add to this question the fact that when we are talking about our brethren, people who are living in Holland, Holland, Europe, if I could say so, is a very much state controlling place to live. The state has control over everything. Your taxes, your money, the way you live, everything. Sometimes it will be an obligation for you to send your children to school, even though they're in school, they are teaching them about Sodomism and Gomorism. You understand what I mean? So it's a very controlling state. So that's why I understand this sister is asking this question for her brothers who are living in Holland, because there we have a special situation, a very controlling state. Correct. One of the reasons why I left England El a bisa ku un di e motibunan ku el a bandoná Inglatera, mas pasobra ku e ruman Deska a puntra over di Hulanda, pasobra Hulanda i Europa ta un teritorio hopi kontrolá pa gobièrnu. Nan ta kontrolá te hasta si bo ta manda bo mucha na skol, bo belasting nan, kaminda bo ta biba, tur kos ta kontrolá. Ta p'esei e pregunta bin. Yes, brother? I discovered that I could manage better when I'm outside the controlling system of the first world. Ah, ok. Ke men e ora e brother ku ta bisa, e motibu pakiko el a sali for di Europa. Pasobra e ta biba na Inglatera, bai na Harare kaminda e ta, pasobra e el a pensa ku e por manehá su situashon di bida mas mihó ora e ta pafó di un estado ku ta kontrolá asina pisá, manera Europa. So God gave me the opportunity to settle on this side of the world. Amen. Anto ta bisa Dios a dun'é oportunidat di ora e por a sali anto bai kaminda e ta. And I'm still attached to my people in England. El a bisa si ku e ta hopi pegá ku su hendenan ayanan na Inglatera. But I see the goodness of God in that He removed me from that place for this time. Si, amen. Praise God. E ta bisa, pero el a mira e bondat di Dios, kon Dios a sak'é for di Europa, bin tres'é kaminda e ta. Ke men el a, if we can compare your situation, my brother, it seems like the same, symbolically the same thing when you're talking about our people living in Europe. Most of them live in Spain, some in Holland, in diverse countries in Europe. Why? Because most of the time, because we are very much attached to Holland, most of our parents at the age of 18, 19, when we have to go to college, to university, they send us over to Holland. You understand? Yeah. So the majority of the, no, not the majority, but a great part of the youth used to live in Holland, and there they make the living, they marry, they get the children, and they don't want to get away from there because there they can get money also from the government. You understand? Easy life. Si, It's easy easy life. life. Bida fásil. Tabata bon. That's why, yeah, Si, so that's why, bisa ora ku bo bai wak tur ku nai si bo no ta bai di akuerdo ku e leinan ku e gobièrnu nan ta bai bin ku tin. Anto e ora e kos ta bai bira hopi ferfelu ami ta haña pa nan ku ta biba na Hulanda. Pasobra kòrda bon, bo no tin sèn. Ku bo no tin bo kas propio, bo no tin plaka pa bo pag'é. Anto kiko ta bai pasa? Despues nan ta saka bo pone bo riba kaya. Anto e temperatura ayanan ta friu. Ke men di bo no ta bai tin pa bo yega na bo plaka, bo mester tin e bo tin ku bai aseptá tur leinan di e gobièrnu ei pa bo por yega asta na bo plaka. Eksakto. Si, mi ta komprondé bon bon Deska. Ta p'esei mi a manera figure out ku koi e ta un problema, bèrdat? So Sister Deska is adding to my observation that that's the real reason why she was asking that question, because most of the people, or some of them, live of the granting, the money the government give them, and you must imagine then that once you don't want to get along with their control, you will not get money anymore. So what will you do? They will send you out of the house. They will kick you out of your house. You will stay in cold out there, and it will be very difficult. Exactly. That's why it's better for us to be in the places where we can afford Ke and men, where we mihó very nos little. ta na kaminda nos por afford di biba. I live in this place. E ta bisa ku e ta biba kaminda e ta biba. I pay rent to the council. E ta paga huur na gobièrnu. I pay $10 a month. Oh, e ta paga 10 dòler pa luna. Well, that's a That's good all I rent. pay. That's all I pay. And for my internet, Anto pa su internet, currently I'm paying $45 a month. E ta paga 45 dòler pa So Plus more another than the 15. rent, than even the rent where you for the house where you stay. Yeah, no, it is because I built it for myself. Ah, e ta bisa ta pasobra eigenlijk you build the house for yourself? Yeah. Ah, Yeah. e ta paga solamente 10 dòler pasobra eigenlijk t'e mes a traha kas. Everything that is in my compound here, I did it for myself. Ke men tur loke e tin einan ku e ta bibando awor aki ta e mes a traha su kosnan. Of course, I was sending people to do it, but it was me doing it. Ke men el a manda hende dilanti pa bai yud'é traha e kas, etc. Pero ta ku su sèn. I pay very little because I'm not attached to government. E di e no ta paga mashá pasobra e no ta mará na e gobièrnu. That's the beauty of being in the places which are a bit free. Einan ta e beyesa di ta den lugánan kaminda bo por ta un tiki mas liber. And in this place where I live, the government will not give you a dollar for anything. Anto e ta bisa kaminda e ta biba einan, ke men kontrali di Hulanda kaminda estado ta duna bo grantings, plaka kiko ne, einan gobièrnu ta duna bo nèt nada. It's extremely difficult place financially. Finansieramente einan ta hopi difísil pa bo sobreviví. But I see the mercies of God. Sí, el a mira e man di Dios den su bida. Praise God. So if God can sustain me here in Zimbabwe, Ke men si Dios por sostené na Zimbabue, He can sustain us anyway. E por sostené nos tur kaminda, mi rumannan. Praise God. Because I consider this place one of the most challenging places. E kaminda e ta biba ta un lugá mas desafiante, e por imaginá. I was with my friend last week. He went to England. E tabata ku su amigu ku e amigu a bai Inglatera. At one point, we came together at the same time trying to settle in Zimbabwe. Nan dos a tabata huntu un bia, anto nan tur dos a purba pa bai biba na Zimbabwe kaminda e ta awor aki. He could not cope, therefore he went back to England. Anto e amigu aki e no por a biba na Zimbabwe, anto el a bai bèk Inglatera. As he was Happy here living, last week. Happy life. No, as he was here last week, Siman pasá e tabata na, he said to me, el a bis'é, "I don't know how you can survive in such a difficult place." "Mi no sa kon abo por sobreviví den un lugá asina difísil." It was too difficult for him. Tabata muchu difísil p'e. But as for me, I see God's providence. Pero e ta mira Dios su providensia pa kuné. Yeah, but most of the time, my dear brother, people don't want to go through hard times. That's true. Sometimes we talk here in Curacao about nice weather Christians. When everything is progressive, when the money comes here, comes in and the grants, everybody wants to be a Christian. But during hard times, everyone runs away. And you will not be standing in during the mark of the beast if you are such a kind of Christian. E ta duru. Indeed. Indeed. So therefore we need to be strong today so that we can be able to stand tomorrow. Amèn. Nos mester ta fuerte awe pa nos por para firme mañan. God bless you. May the Lord bless you indeed. Oh, this is after 1. Yes, there's one more left. Sister Natalie, the last question. E último pregunta pa Alright. mi, ruman Natalie. Sí, un felis dia, rumannan. Dios bendishoná, rumannan. E pregunta di mi ta, segun ku nos ta e yamada pa sali for di stadnan, e ta un yamada na obedensia. When we get a call of God to get out of the cities, it is a call to obedience. Anto, Correct. mi ta bisa ku hopi hende ta vulnerabel. There are many people who are vulnerable, so it's something very ticklish for them. Korekto. Anto, esei ta hopi importante, manera ruman ta bisa pa prepará. So it's very important, as the brother said, to be prepared. Spiritualmente, ta number 1. Spiritually. Anto, físika ke men kon pa por sobreviví. And secondly, physically, so how to survive. Dus nos focus mester ta spiritual pa nos por logra e difikultat manera ruman Soti ta bisando aki. So our preparation must be the spiritual preparation so that we may overcome the physical situation. Korekto. Dus e ta importante manera pa den Hulanda akinan bo no por keda zomaar kaminda bo ta. Yes, it's a little bit difficult for them to stay there in Holland because Paso manera nos a bin ta siña for di buki di konflikto. As we have been learning from the book The Great Conflict, Vooral hendenan ku ta biba den stadnan grandi. People who are living in big cities, E lugánan aki ta bai wòrdu surround, nan ta bai wòrdu rondoná. Oh yes. Those places are going to be surrounded. Mi n' ta bis'é pa miedu, pero mi ta bisa ku nos no keda tòg kòrda henter e plachi. It's not to induce for people to be afraid or panicked, but these are the things will be happening. Si, anto, e kosnan ta bai ta hopi serio, anto berdat, nos tin ku buska Señor riba nos rudia, pasobra e ta nesesario, Señor lo habri kaminda, berdat? We have to seek for the Lord on our knees because, of course, she agreed about the fact that the Lord will open ways before us. Pero no tum'é leviano, ku nos por keda kaminda nos ta. Don't take it too light, thinking that we can stay where we are. Where we are. Thanks. Si, djis, laga nos keda focus kiko Señor ta pidi di nos, anto pidi Señor Let us yuda nos focus on what the Lord wants of us. Anto pidi Dios pa nos por kumpli ku loke e ta pidi. In order for us to accomplish on what the Lord is asking from us. Si, Amen. esei mi ta kere share, anto Hopi laga bon. nos resa un pa otro. Let us pray for each other. So mi ta bolbe bisa, semper tin hendenan vulnerabel, anto e problema por bira ku hendenan ta kai afó. And because she says again, she wants to emphasize that there are people who, for them, this is a very critical situation, talking about going out of the cities, and maybe there can be many people who will be fall out of the faith. E manera ruman mes a bisa 95 a bai bèk. As the brother said, 95 of the persons who of the nine of the ones that came over with him, they went back to England. Yeah, anto berdat, manera ora ku nos a drenta iglesia, nos a bandoná nos famia karnal, nos pone asina. When we got into the church, when we accepted Christ, we left our family behind. Nos a build un famia den iglesia, laga nos bisa e liña regular. Okay, so after that, we built it a group of family in the church in the regular line. Anto awor ku Señor ta yama nos afó. And now the Lord is calling us to come out. So, bo mester ta spiritualmente prepará, anto pidi Señor ayudo, pasobra e ta un kos ku manera nos a bisa, bo ta pará bo so. You must be spiritually prepared because this is something where you are standing alone, not alone, but with God. You, of Amen. course, but you have to need to look for Christ. Yes, you have to focus on Christ because no one else might be thinking as you think. Si, Oh, yes, anto, very much. si, bon, mi ta keda bisa si, laga nos resa un pa otro pasobra e tempu ta birando mas difísil, anto e kosnan ta birando mas pió, pió, anto hopi serio, anto mi ta komprondé e preokupashon di rumannan ku nan ta pará, sa kon? E ta touch. Yes, it touched her heart very profoundly as she thinks this is a burden upon the heart of many brethren. So that's why she had to give this counsel. Herbert, lia lia. Abli? No, ta Herbert mi ta pidi. Pasobra eigenlijk e pregunta di mi ruman Nathalie ta e último, so ku Yeah. bai. Herbert? Si, mi ta kere bisa lokual ku e hòmber ku ta bisa tin rason, pero esnan ku a bai nan por soportá òf terminá biba manera den kampo na manera terminá e a keda, anto ku otro nan por a keda, anto mi ta keda bisa snik style manera ku nos tin ku bai bèk manera nos hende grandi nan tabata biba antes. Kuné planta bai biba manera style boso kon ne antes bèk ta biba. Kuando di stad nan tambe, stad tambe tin yen drukte ku ko. Porque awor aki si bo spiritualmente. Bo ta riba ku bo ta ripará ku e tempu ta straño tambe. Mhm. Okay. Kuné. Okay. Sí. Brother Hybert is mostly agreed with what we have been discussing this morning. And he says that we must go way back, living the way our parents raised us up in the con at the countryside, planting and doing all of those kind of things for surviving. So God bless you, Brother Hybert. And Amen. this is it. Brother Ah, thank you Yankee, very much. many, many thanks. It was a blessing, and I'm thankful to God for everything. So may the Lord truly bless you. And it's a great blessing that we can meet from people far away who think also the same way and you've got the same way of surviving And as thank you we. very much, Brother Kutsai, for your own example. Because sometimes we can preach about going out to the country, but we have not a personal experience with that. But today you explained and you had a powerful testimony on how you are preaching and teaching, staying in a place where a different place where you were before. So it makes it to us very clear that it is possible for us also to achieve such a beautiful plan from the Lord, where we can be useful to the Lord in our ministries. God bless you. And Thank you, thank you brother very Kutsai. Amen. wonderful. Thank you. Shall Mi we pray? kontentu pa su testimonio. Thank Eh, you. And God bless you all, my brethren. Laga mi para e grabashon un ratu. Thank you. Dispare un Shall we pray? Yes, let us pray. Thank you, Father, for the time that you have given us. It was a blessing to be together with colleagues and Amen. Lord, we are your children. We need your guidance. We need your grace. Be patient with us, dear God, and help us to understand your will. Correct us where we have got wrong ideas and give us grace to have a much better understanding. Give us power to act when you want us to act. Most importantly, Lord Jesus, to do the things that you want us to do for our own safety and for the safety of our families and for the gospel. Thank you, Father. Pour your spirit upon us. Lord, let heaven come down and let glory fill our hearts. Now we are separating to go to different work. We pray that your spirit may guide and lead until we meet again, rejoicing in Jesus' name. Amen. Amen. Amen, amen. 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 Bye bye, dear brother. God bless. God bless Thank you. you very much. And thank you. Thank you Thank so you, much thank for the you. powerful message, Elder. Amen. Thank you. Thank you. God bless you. Bye. Thank you, ruman Sotis, pa e tradukshon tambe. Danki na nos. Yes. Amen. Danki.